Helo, fy enw i yw Sara Erddig a dwi yma yn y studio yn gweithio ar fy mhrosiect i Disability Arts Cymru. A dwi wedi creu bwrdd fan hyn fel tasa fi yn mynd i wneud coginio. Yr cynhwysion yw pethau fel hyn, adroddiadau o pan o'n i'n ysgol, a maen nhw wrth gwrs yn Gymraeg. A wedyn, fy mhrawf, canlyniadau, fy mhrawf, anghenion arbennig fel oedden nhw pryd hynny dwi'n meddwl, sydd y gwrs i gyd yn Saesneg. A dwi wedi bod yn torri pethau fyny. Nes i llun gopïo a wedyn torri. A wedyn mi nes i collage fel hyn, lle nes i sticio pethau. A fel ydych chi'n gweld hyn, mae'r gwaith o'r adroddiadau wrth gwrs mewn llawysgrifen, ac mi fedrwch chi weld y cyferbyniad wedyn yn y Saesneg hefo rhywbeth wedi cael ei teipio ag ati. A dwi wedi bod trwy wedyn hefo, nes i gludo a torri hein i sticio nhw i lawr hefo'i gilydd i trio cyferbynnu a gweld sut oedd pethau yn ymateb i'w gilydd, ac eisiau trwy hefo highlighters. Yn just yn sbio ar rhai o'r darnau megis angen fwy o ofal wrth drefnu a cynllunio ei gwaith ysgrifenedig. Gymeryd ofel gyda'i llawysgrifen a pheidio brysio. Ac ar yr ochr Saesneg mae gennym ni wedyn pethau fel motor organisational difficulty, sydd wrth gwrs yn gwneud llawysgrifen yn anodd. Auditory short-term sequential memory, which underfunctions in a way consistent with what is popularly termed dyslexia. Functional reading, spelling, mathematics and language difficulties. Some form of visual processing difficulty. Angen darllen fwy o llyfrau Cymraeg. Ac yng nghanol hyn i gyd, be nes i ffeindio oedd yn ddiddorol oedd pob adroddiad cerdd yn reit calanogol. Mae Sara'n gwneud ei gorau, yn hytrach mae angen wneud hyn, mae angen wneud llall. Mae'n dangos diddordeb mawr yn y dosbarth. Ac yn wir, yn ddiweddar, dwi wedi ffeindio lot fawr y cysur mewn cerddoriaeth, sydd wrth gwrs yn peth od i mi, o sidro pethau eraill. Ac felly dwi wedi dechrau wneud rhyw fath o marciau i wneud hefo cerddoriaeth, cos dwi'n meddwl fydd hynna yn themau sydd yn gludio pob dim at ei gilydd. Dwi'n meddwl fod yna cysylltiad rhwng y ffordd dwi wedi dysgu cofio pethau, gan bod fi ddim gyn cof short-term sequential memory dda, dwi wedi dysgu ffyrdd eraill, a mae gennau rhyw atgof o bale o gwmpas hynna. Ac felly dwi yn teimlo fod gennau dechrau ar y prosiect fan hyn. Ond fod yr gwaith fel hyn yn dangos cyferbyniad rhwng llawysgrifen a rhwng y teipio, dwi yn teimlo rwan bod fi eisiau cyfuno'r gwaith fwy a ychwanegu celf ato fo a trio ffeindio rhyw ffordd o dod o at ei gilydd. Yn y bôn, un o'r pethau sydd yn glir o'r dechrau ydy fod yr addysg ges i trwy gyfrwng y Gymraeg a'r prawf ges i trwy gyfrwng y Saesneg. Ac wrth gwrs, mi fedrwch chi ddim rili asesu allu plentyn a'r problemau sydd gen plentyn yn iawn os ydych chi ddim hyd yn oed yn wneud yn yr un iaith a maen nhw'n cael yr addysg. A mae hynna dal yn digwydd heddiw, felly mae hynna'n broblem.